Patrick, alor, ou na lé moun sa i fé in brèd aswar ? Oui, ben. Hein. Ah bon, in brèd, in brèd shoushou. In brèd shoushou. Hein, in brèd shoushou. Na kèlkin ki koné bien in brèd shoushou isi, la ? Monsieur le maire de la Plaine des Palmistes. Hein, oui, mé koman sa va, monsieur Payet ? La, sa va trè bien, mé in brèd shoushou, i resanm ke sa préparasion, la, sa poik in pé, konmsi. Sa poik in pé. Rogard piman, la, la. Kosa li lé antrinn fé, la, la, hein, Patrick, hein ? Sos piman. Sé in sos piman, hein, néna, hein ? Ah, sé in sos piman, lé pa pou le brèd shoushou, alor ? Non, lé pa pou le brèd shoushou. Dakor. Alor, mi vien in ti pé lot koté nou, parske i bri in ti pé, la. Hein, alor, paraît-il, ou na in kandidat a nou prézanté. Ben, on a déjà, ah, ben oui, la candidate qui va faire le brèd shoushou. Qui va faire le brèd, hein. Ben, c'est la candidate, donc, de la première circonscription, d'accord, pour la députation. Donc, Madame Gaëlle. Gaëlle Lebon, hein, aussi, première circonscription, hein. Bonsoir. Tout à fait, oui, sur Saint-Denis. Voilà. Il paraît qu'on cuisine. Ah oui, très bien. Ouais, ouais, sa, in moun la di. Très bien, je suppose. Hein ? Ouais, ouais, quelqu'un m'a dit. Enfin, c'était pas madame la présidente qui a dit ça, quelqu'un m'a dit. Quelqu'un m'a dit, ouais, qu'on cuisine bien. Ouais. Ouais, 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 c'était une chanteuse, hein. É mi sa lès aou fé in ti brèd. Oui, parfaitement. Hein ? Voilà. Hein, é la kuizine, sé in afèr ke ou koné bien, sa ? Oui, ben, mi éséy débrouy amoin. Ouais, ouais. Banna i apèl amoin Madame Famizo. Ah bon ? Ben dakor, ben nou va voir si vréman lé Madame Famizo, alor. Mé bon, ben, mi lès aou, alor. Alor, ou sa fé in brèd dan in gran marmit konmsa, hein ? Voilà, c'est ça. Parske néna in bon ti pé brèd. Alor, sé brèd shoushou, hein ? Alors voilà, ben, elle est bien triée, bien lavée, hein, ouais, ouais. Voilà. Hein ? Ouais. Et ça, c'est des chouchous qui viennent de la Plaine des Palmistes, bien entendu. Ousa néna le maire de la Plaine des Palmistes. Dans la cour le maire. Dans la cour le maire. Ma parti kas sa dan sa kour. Ou parti kas sa dan la kour le maire, hein, tout à fait. Voilà, hein. Ou na de luil la, ou na koi ladan la ? Oui, de l'huile, denrée très rare, hein, en ce moment, hein. Ouais, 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 ouais. Voilà. Mé ramèn in ti pé mon kaz, i déranz pa ou ? Ah non, non, ou pé, hein, mé super. Ou pé, ou pé, ou pé, y a pas de problème. Mé nou, nou manz san luil, nou, mintnan, hein. Voilà, hein. Alor, donk, mèt in tou ti pé, in ti pé d'luil, hein. Fo ékonomizé. Prochaine étape. La, nou na vréman carte blanche, ah, ou na carte blanche, la, sé ou ki fé. Dakor. Bon, ben, nou komans par mèt lé zoignon. Oui. Carte bleue ? Carte bleue, ah, ouais, ouais. Voilà, la, mèt in ti pé d'luil dedan, épi apré la, ou fé revenir lé zoignon konmsa, hein. Atann. Mé a dé kou d'min, nou voi tout de suite ke sé kèlkin ki kuizine, hein. I voi ke zot i fé amoin konfians, hein. Ben, voilà, voilà, voilà. Bon, Patrick, sa moin la mèt in gran marmit pou in ti pé zoignon, hein. Voilà, hein. É ma pran tablié, ou la pran tablié. Atann, nou va alé mèt aou inn, hein. Atann, atann, kit pa, hein. Lé bon, non, non, mèt tout de suite. Lay é, lay ou zinzanm, ou zinzanm solman, sa ? Lé dé mélanzé déza, hein. Lay é zinzanm, hein. Voilà, hein. La, é, na Charline la ni oir ou. Kisa ? Charline la ni oir ou. Charline ! Atann, sa brilé, atann. Atann, banna va véyé, inkièt pa ou, mèt out tablié ou. Hein ? É vèy, vèy sa pou moin. Patrick la di, vèy in ti kou pou li pandan li mèt son tablié, hein ? Alé, hop, hop, pardon. Ah, Patrick la bès in pé le fé, hein ? I mank in ti pé d'luil, pétèt. I mank in ti pé d'luil. Mé fo ékonomizé. Non, parske ou voi kan ou mèt in ti pé d'luil konmsa, la, ou di 1 euro, 2 euros, 3 euros. Ou la vi sa, mésyé le mèr, hein, konm la, kan i mèt de luil dan le fé, la. Non, mé mi konpran mèm pa poukosa néna luil isi, sa na pa droi, ou, sé isi, sa, sa. Ah ouais, ma pa fé la ke. Ah, dakor. La, ou mèt lé brèd tout de suite dedan. Tout de suite dedan. Li larg marmay, hein. Hein ? La, gingn dedan. É la, i fo bien tourn ali, alor, hein ? Bon, mi kroiyé ke moin lavé in komi de kuizine avèk moin, mé... Ouais, ouais, li lé parti bat karé laba, hein. Alor, zoignon ladan, zinzanm, de lay, de sèl, mi koné pa si lavé, mé va voir, razout in ti pé de sèl apré. Le sèl lé pa bon pou la santé, arèt manz de sèl. Ah bon, hein ? Apré, i fé gonflé. Hein, apré, bien gro. Ou na lé jou bien anflé apré. Voilà, hein. Non, mé mi sipoz ke la mèt in pé le sèl dedan, mé... Oui, la fine mèt in ti pé de sèl, mé apré... Sé la prépar lé zépis, hein. Ouais, ouais, mé apré, ou va gouté, ou va voir, hein. É si lé bon, sé moin la fé, si lé pa bon, sé pa moin la fé, hein. É an plis de sa, èl lé bon, hein. Hein. Sé Madame Lebon. Ah, sé Madame Lebon. Oui, oui. Tout lé bon. Hein, tout lé bon. Tout lé bon. Tout lé bon, hein. Lé bon, alor, hein. Ou koné bien Madame Lebon ? Oui, tout à fait, tout à fait, y a pas de problème. Li kuizine bien. Ah, bin, mi koné pa si li kuizine bien, an tou ka, i san bon. Mé li pouré èt in bon dépité osi, non ? Exactement. Bin, nou lé la pou sa, d'ayèr. Nou lé la pou sa. Bien sûr, bien sûr, hein. Akonpagn aèl, voilà. Parske pou èt dépité, i fo konèt tout. Fo konèt pa mal de shoz, éfèktivman. Pa mal de shoz, voilà. Exactement, exactement, hein. Lé bon, mi sa oir, hein, voilà. É la, lo brèd i rès vèr konmsa, hein. Ou la vi, lé mazik, non ? Ah oui. Hein ? Sé du bon produi, sa. Ouais. É moin la vi, sé pou sa ke Patrick la donn aou in gran marmit konmsa, la, parske li koné zafèr, li, hein. Oué, plis lo marmit lé pti, la, plis la shalèr se konsant a l'intérieur, épi lo brèd i vien noir. É apré, va réduir. Ah, va réduir la, tout de suite, tout de suite, tout de suite, hein. Voilà. É atansion, ou na kèlkin a koté ou la, monsieur le maire de la Plaine des Palmistes, sé in kuizinié, sa ? Ah oui. Hein, monsieur le maire ? Ah oui, sé in kuizinié, oui, exactement. Sé in kuizinié. Si mi fé in érèr, di amoin, monsieur le maire, hein. Ah, mé mi korijé aou tout de suite ankor si mi fé in érèr. Voilà. Non, pou linstan, lé bon, la. Pou linstan, lé bon, hein. Voilà. Voilà, sé in san fot pou linstan, la, hein. Voilà. Voilà, mi lès in ti pé réduir, mi fé konmsa. Ouais. Mi rajout in ti pé dolo dedan. Non, i mèt pa dolo dan lo brèd shoushou. I mèt pa dolo dan lo brèd shoushou. Voilà, fé in érèr. Ou la fé in érèr, la, i mèt pa dolo, pa dolo. Oui. Sé parske konm i mank in ti pé de luil, i fé lékonomi su luil. Ouais, li voulé pa fé in ti pé dolo. Donk, èl i voi ke, voilà, i mank in ti pé de transpirasion. Mé la, nou na pa lo shoi, nou, lo Rényoné, fo ke li komans abitié ali a manz san luil é a kuizine san luil. Voilà, hein, exactement. Bon, bin, koup ali in ti pé, alor. Mèm pa. Mèm pa ? Mèm pa. Oui, parske sinon, la tanpératir, la, va kréé de la kondansasion ki va se kolé sur le plafon de la kouvertir de marmit é va retonm dan lo brèd é ansuit va kréé dolo dan lo brèd. Ouh la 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 la, dakor. Konpliké, non ? Exactement, hein. É pourtan, sé ke in brèd shoushou, hein. Sé in brèd shoushou, bien sûr. A mon avi, moin, mi poz amoin la késtion, èske dépité lé pa pli fasil ke fé in brèd shoushou ? Ah bin, eh, i fo pa raté in brèd shoushou kan mèm. É ou la vi koman la, Gaël, la, li la bien désann la, hein ? Ouais. Lo brèd la, hein ? I kol in ti pé, monsieur le maire, la, non ? Sa, i koné, la, i koné. Ouais, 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 i fo dékolé in ti pé. Eh, Christo, ou la mèt de sèl dan lay ? Bin, néna bien tan, hein. La poin de sèl ankor, la. Sé pou sa, OK, la poin de sèl, fodra rajout in ti pé de sèl, hein. Li transpir, la. La son sèl, voilà. Voilà la diférans. Lo sèl i fé transpiré, hein. Oui, bin, lo sèl, i aksélèr la kuison. Rétansion d'o, lo sèl, hein. Voilà, exactement. Hein ? É la, ou va voir lo shanjman i ariv, la. Ah oui, lo shanjman, ouais. Ah, non, mé, non, non, mé lo shanjman, sé pou domin, non ? Non, mé moin, mi parl du shanjman, donk, transpirasion du brèd. Lo brèd, sa i kui myé. Ouais. É nou néna donk lo shanjman de politik avèk lo group de Marine Le Pen. Bien sûr. Donk, le 12 juin. Le 12 juin, voilà. Voilà, la popilasion rényonèz va kontinié a voté dan lo sans k'zot la désidé pou lé prézidansièl. Bin voilà. É i nora in shanjman a la gouvèrnans, donk, de se péi. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Je crois qu'on est bon là, non ? On est bon, là ? Ankor dé ti minit, ouais. Ankor dé ti minit. Ouais, ouais. Bien spésialis a koté. Hein, brèd shoushou, i paré ke sé konm zartisho, sa, hein ? Zartisho, la, hein, kan ou fine manzé, ou na plis ke kan ou lavé manzé avan. Ouais. É brèd shoushou, la, hein, kan ou fine kui ali, la, hein, ou na moin ke sak ou lavé avan. Donk, ou na intéré de véyé le nonb de pèrsone k'ou néna si ou vé fé lé brèd shoushou, parske, a in moman doné, la, ou na moin ke sak ou lavé pansé, hein. Voilà. Bon, ben, on va dire, Patrick, Patrick, viens, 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 on va dire merci à Charline ke la trié le brèd shoushou. Hein ? Merci. Li la bien, ben, Charline, lot koté, la, hein. D'accord. Ah, li lot koté, la. Hein ? Merci. Elle a bien trié, hein. Voilà. Alors, Gaëlle, hein ? Ah ben, ça a l'air bon tout ça, hein. É sé bon, puisque sé ou ki la fé. Mi koné pa ki la fé le brèd, mé na lèr bon, hein. Na lèr bon, hein. Bon, ben, nou di au revoir tout le monde alors, hein. Ben, au revoir. Et puis, un rendez-vous à ne pas manquer, c'est le 12 juin. Voilà, à très bientôt. Lé bon. Merci bien. Merci, Jean-Claude. Allez, au revoir.